Nu lupu assitatu arrivau a nu ruscellu e ci truvau, furtunatu, nu prilibatu agnellu ca biviva innuccenti. Fu ccussì ca oltri â siti, fami ntisi immantinenti e pi causari liti sti paroli ci vucìa. Cu ssu musu lurdu e impuru, tu allurdi l'acqua mia, perciò è lecitu sicuru ca ti mangi un bocconi. Caru lupu, m'ha perdunari, ma non è tua la ragioni. Comu pozzu iu allurdari si tu si misu a monti e l'acqua dopu veni a mia? Sunu storii ca mi cunti, iu ti mangiu e così sia, pirchì vinni a sapiri ca sparasti a li me spaddi qualchi misi annarreri. Cridu propriu ca ti sbagghi, nascii 3 simani fa. E allura fu to patri, o to ziu, o non si sa, sacciu sulu ca mi piaci ca ti mangiu propriu ccà. E ci sautau 'n coddu, senza tanta eleganza, senza sali e senza ogghiu, s'allargau bona la panza e nta tri morsa lu divurau. Chi morali n'ansignau sta storiella curta curta? Ca se ncontri 'n prepotenti, anchi si hai ragioni tutta, nun ci puoi fari nenti, se a veniri mangiatu nun sarai mancu cunzatu.